Zola la magicienne des couleurs. Zola la magicienne des couleurs. Les aventures créatives de Zola. Une idée originale de Laurine Lebel. Chapitre 1. Les couleurs du village. Au cœur du vibrant village de Gagnoa, vivait une petite fille nommée Zola. Ses yeux pétillaient de curiosité, absorbant chaque nuance du monde qui l'entourait. Le rouge flamboyant de l'hibiscus, le bleu profond du ciel après la pluie, le jaune ocre de la terre. Pour Zola, la vie était une palette infinie. Un jour, alors qu'elle accompagnait sa grand-mère au marché, Zola fut fascinée par les motifs complexes des adires, ces tissus indigo teints avec une patience infinie. Elle remarqua comment les formes géométriques se répétaient, créant une harmonie visuelle captivante. De retour chez elle, Zola attrapa un bâton et commença à dessiner ses motifs sur le sol sablonneux, son cœur battant au rythme de sa nouvelle découverte. Abonne-toi, pour de nouvelles aventures. Une idée originale de Laurine Lebel. Zola la magicienne des couleurs. Zola la magicienne des couleurs. Zola la magicienne des couleurs. Les aventures créatives de Zola. Une idée originale de Laurine Lebel. Zola, l'étoile scintillante. Chapitre 2, l'écho des aïeuls. À 9 ans, Zola portait en elle un héritage ancestral, une âme curieuse éveillée par les mains sages de sa grand-mère. Ce fut auprès d'elle, au cœur d'une côte d'ivoire vibrante, que Zola apprit l'art délicat de la couture, chaque point un lien avec le passé, et les subtilités d'une élégance intemporelle, bien au-delà des simples, bonnes manières. Chapitre, la symphonie intérieure. Le piano devint son confident, ses doigts d'enfant glissant sur les touches, tissant des mélodies qui résonnaient avec l'explosion de couleurs de ses toiles. Dans l'atelier familial, imprégné des senteurs d'encaustique et de pigments, Zola trouvait sa symphonie intérieure, un dialogue silencieux entre l'audible et le visible, une échappée belle où sa créativité s'épanouissait librement. Abonne-toi pour de nouvelles aventures. Tu es béni. Une idée originale de Laurine Lebel. Zola la magicienne des couleurs. Zola la magicienne des couleurs. Les aventures créatives de Zola. Une idée originale de Laurine Lebel. La poésie de la glace. Chapitre 4, la poésie de la glace. Loin des terres chaudes d'Afrique, le patinage artistique devint sa passion secrète. Sur la glace, Zola trouvait une liberté nouvelle, chaque arabesque une ligne de poésie, chaque pirouette un instant suspendu entre rêve et réalité. C'était un contraste saisissant, une discipline froide embrassée avec la chaleur de son âme, prouvant sa capacité d'adaptation et son désir d'explorer l'inconnu. Abonne-toi pour de nouvelles aventures avec Zola la magicienne des couleurs. Tu es béni. Une idée originale de Laurine Lebel. Concours exceptionnel, Zola la magicienne des couleurs. Palette de peinture étoile. Envie d'apporter une touche de magie et de couleur dans le quotidien de vos petits artistes? Participez à notre grand concours et tentez de gagner le dossier PDF exclusif de coloriage de Zola la magicienne des couleurs. C'est le cadeau parfait pour stimuler la créativité et l'imagination de vos enfants. Pour participer, c'est facile. Astérisque suivez-nous sur Instagram, @Zola la magicienne des couleurs. Astérisque aimez cette publication. Astérisque mentionnez en commentaire 2 amis qui adoreraient faire découvrir le monde de Zola à leurs enfants. Astérisque, bonus. Partagez cette publication dans votre story en nous taguant pour doubler vos chances de gagner. Ce que vous pouvez gagner. Un dossier PDF de coloriage unique inspiré de l'univers de Zola la magicienne des couleurs, prêt à être imprimé et coloré. Date limite de participation, vous avez jusqu'au 31 mai à 18h, heure de Paris, pour participer. Le tirage au sort aura lieu le 1er juin et le gagnant sera annoncé en story et contacté en message privé. Bonne chance à tous les participants et que la magie des couleurs soit avec vous.
Cœur étincelant. Hashtag Zola la magicienne des couleurs. Hashtag concours Instagram. Hashtag livre enfant. Hashtag coloriage enfant. Hashtag activite enfant. Hashtag jeux enfants. Hashtag lecture enfant. Hashtag imagination. Hashtag créativite. Hashtag famille. Zola la magicienne des couleurs. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Chapitre 6, l'expression du corps. Zola aime danser. Elle invente des danses. Son corps bouge avec la musique. C'est très amusant. Zola la magicienne des couleurs. Dans le monde de Zola, la couleur n'est pas qu'une simple teinte, c'est une force vitale, porteuse d'émotions, de magie et d'harmonie. Lorsque des couleurs disparaissent ou se dérèglent, cela affecte l'équilibre du monde et de ses habitants. Zola, en tant que magicienne des couleurs, est la seule à pouvoir les rétablir. Zola, la magicienne des couleurs, avec son magnifique afro orné de papillons chatoyants, rayonnait de bonheur. Elle venait de recevoir la lettre tant attendue. Elle était acceptée à la prestigieuse école de danse moderne jazz. Son cœur battait la chamade à l'idée de fouler les parquets, d'exprimer toute la palette de ses émotions à travers le mouvement. Dès le premier jour, Zola a ébloui ses professeurs et ses camarades. Sa souplesse innée lui permettait d'effectuer des mouvements d'une grâce incomparable. Son agilité était telle qu'elle semblait flotter, chaque pirouette et chaque arabesque exécutée avec une légèreté aérienne. Sa silhouette élancée, digne d'une princesse africaine, ajoutait à son allure déjà majestueuse. Mais Zola n'était pas seulement une danseuse exceptionnelle. Elle était aussi incroyablement intelligente, avec une curiosité insatiable pour le monde qui l'entourait. Et puis, il y avait sa voix. Une voix d'une pureté et d'une puissance rare, capable de transporter quiconque l'écoutait. Ses camarades l'adoraient lorsqu'elle se mettait au piano, ses doigts agiles courant sur les touches pour accompagner sa mélodie envoûtante. Jour après jour, Zola a travaillé sans relâche, alliant sa passion pour la danse, son amour pour la musique et son intelligence. Elle a appris, exploré, et s'est épanouie, devenant bien plus qu'une simple élève. Elle était l'inspiration de l'école, la preuve vivante que la magie existe quand on poursuit ses rêves avec passion. Très vite, le talent de Zola s'est répandu au-delà des murs de l'école. On parlait de la jeune fille aux papillons dans les cheveux, celle qui dansait comme un rêve, chantait comme un ange et jouait du piano avec une âme. Elle a été invitée à se produire sur de grandes scènes, captivant des publics entiers avec sa présence magnétique. Chaque spectacle était une célébration de la couleur, du mouvement et de l'harmonie, un véritable enchantement. Zola était devenue l'étoile qu'elle avait toujours rêvé d'être. Non pas seulement pour la gloire, mais parce qu'elle partageait sa lumière, sa joie et sa magie avec le monde, prouvant que la beauté, le talent et l'intelligence, quand ils sont cultivés avec amour, peuvent illuminer les cœurs et inspirer les âmes. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. L'harmonie collective. Zola, Zola, Zola. Zola, Zola, Zola. Le terrain de basket, poussiéreux mais vivant, était le théâtre de ses amitiés. Avec ses camarades, Zola ne se contentait pas de marquer des paniers. Elle apprenait l'interdépendance, la confiance mutuelle, et la beauté d'un objectif partagé. Le sport collectif forgeait son sens de l'harmonie collective, une leçon précieuse pour la vie. Chapitre 6, le langage du corps. La danse était son exutoire le plus pur. Que ce soit sur des rythmes traditionnels ivoiriens ou des mélodies contemporaines, Zola se transformait. Chaque chorégraphie était une histoire racontée sans mots, une exploration des émotions et des récits que son jeune corps exprimait avec une grâce innée et une authenticité touchante. Zola la magicienne des couleurs, une idée originale de Laurine Lebel. Abonnez-vous, tu es bénie. If we just smile, we can forget all of our troubles for a while.
can just live inside this moment. Zola la magicienne des couleurs. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Abonnez-vous. Zola et Namayo ont vécu un week-end de folie. Un week-end mémorable. Ils ont commencé par jouer au tennis, courant et riant sur le court. Ensuite, ils ont pris leur vélo et ont fait la course dans le parc, le vent dans leurs cheveux. À la piscine, Namayo a fait de grands ploufs tandis que Zola a ajouté des touches de magie des couleurs à l'eau. Au parc, ils ont fait de la trottinette, glissant et s'amusant. Le soir, la grande roue à la fête foraine leur a offert une vue incroyable sur la ville. Pour finir, ils ont joué au foot, marquant des buts et célébrant ensemble. Ce week-end, Zola et Namayo ont partagé plein de moments joyeux, renforçant leur lien de frères et sœurs. Souhaitez-vous d'autres histoires de Zola et Namayo? Une idée originale de Laurine Lebel. Zola et la magie de la musique. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Imagine Zola, une fille super cool, assise confortablement sur son canapé tout doux. Le soleil brille à travers la fenêtre, faisant de jolies taches de lumière sur le sol. Et devine quoi? Une musique joyeuse et entraînante remplit toute la pièce. Cette musique, c'est le reggae. C'est un peu comme des vagues douces qui viennent et repartent, avec des tambours qui font boum tcha boum et des guitares qui chantent. Pour Zola, cette musique n'est pas juste un bruit, non, c'est comme une amie qui lui fait du bien au cœur. Ça la rend heureuse et calme en même temps. Zola a un chanteur préféré, le plus génial de tous, Bob Marley. Sa voix est tellement belle et gentille, elle donne l'impression de chanter directement à ton cœur. Zola adore toutes ses chansons, mais il y en a une qu'elle aime plus que tout. C'est sa chanson secrète de la joie. C'est la chanson « Jamming ». Dès qu'elle entend les premières notes, Zola se met à sourire. Son pied se met à taper tout seul sur le sol, et sa tête fait des petits mouvements de gauche à droite. C'est comme si la musique lui disait « Viens, on va danser et être joyeux ». Quand Bob Marley chante « We're jamming and I hope you like jamming too », Zola ferme les yeux. Elle se sent connectée à la musique, au soleil qui la réchauffe, et à tous les gens qui aiment aussi « jamming ». C'est un moment magique où tout est simple et joyeux. Alors, la prochaine fois que tu écoutes de la musique, pense à Zola et à sa chanson préférée. Laisse la musique te transporter et te faire sourire, comme un rayon de soleil sur ton visage. Zola la magicienne des couleurs au bowling. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Abonnez-vous. Le néon clignotait au-dessus des pistes, projetant des éclats de lumière sur les rires et les chuchotis. Zola, avec son afro constellé de papillons lumineux, tenait sa boule de bowling rose fuchsia. C'était la dernière manche, et son équipe, les arcs-en-ciel magiques, était à la traîne. Autour d'elle, ses amis, Léo le farceur et Chloé la stratège, affichaient des mines un peu défaites. Zola venait de faire un affreux canard. Non, non, pas question de finir comme ça, pensa-t-elle, un éclair de détermination dans les yeux. Elle se rappela alors les paroles de sa grand-mère, chaque couleur a son pouvoir, ma petite Zola. Il suffit de savoir l'utiliser. Zola ferma les yeux un instant. Elle visualisa la piste, non pas comme du bois poli, mais comme un chemin de lumière. Elle imagina la force du rouge dans sa main, la précision du bleu dans son bras, et la chance du vert autour des quilles. Elle prit une grande inspiration, s'élança, et lança sa boule. Celle-ci glissa, virevolta, et au lieu d'aller tout droit comme d'habitude, elle traça une courbe parfaite, percutant la quille centrale avec une puissance insoupçonnée. Les quilles tombèrent une à une dans un fracas retentissant. Strike. Léo et Chloé hurlèrent de joie, et même les équipes adverses applaudirent. Zola, le cœur battant, sentit une douce chaleur irradier ses mains. Elle n'avait pas gagné seule, mais elle avait ravivé l'espoir et la magie dans le cœur de ses amis. La victoire était à portée de main, et Zola savait que, peu importe le score final, l'important était d'avoir joué avec son cœur, et un peu de magie. Une idée originale de Laurine Lebel.
Zola la magicienne des couleurs. Fais du yoga. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es BENI et s'abonne-toi. La matinée yoga de Zola la magicienne des couleurs. Ce matin, alors que les premiers rayons de soleil s'invitaient dans la chambre, Zola la magicienne des couleurs se leva doucement. Un petit papillon aux ailes brillantes, sorti de sa belle chevelure bouclée, vint se poser tendrement sur son tapis de yoga. Zola lui fit un grand sourire. Elle déroula son tapis, le mettant juste devant la fenêtre ouverte pour sentir la douce brise du matin et entendre les jolis chants des oiseaux. Elle commença par la posture du lotus, ses jambes croisées comme par magie, les mains posées sur ses genoux, paumes vers le ciel. Un grand calme envahit son visage pendant qu'elle respirait doucement, sentant chaque inspiration apporter de nouvelles et jolies couleurs à son énergie. Les papillons, ses amis fidèles, volaient autour de sa tête, comme de petites étoiles joyeuses. Ensuite, elle se redressa pour le salut au soleil, chaque mouvement était fluide et joli, comme une danse. Ses bras s'étiraient vers le ciel, ses mains se rejoignaient devant son cœur, puis elle se penchait en avant, touchant le sol avec légèreté. À chaque étirement, elle imaginait des fils de lumière colorés qui partaient de son corps et se répandaient dans la pièce, remplissant l'air de couleurs joyeuses et douces. Puis vint la posture de l'arbre, où elle se tint sur une seule jambe, l'autre pied délicatement posé sur sa cuisse. Elle ferma les yeux, trouvant son équilibre, pas seulement avec son corps, mais aussi en elle. C'est à ce moment-là qu'elle sentit les couleurs vibrer en elle plus fort que jamais. Ses cheveux afro, avec leurs papillons très colorés, semblaient briller. Pour finir sa séance, Zola s'allongea tranquillement, les bras et les jambes bien détendus, les yeux fermés. Elle laissa son esprit se promener, observant les couleurs qu'elle avait fait apparaître s'épanouir dans la pièce, comme un jardin secret. Le soleil du matin baignait la pièce d'une lumière toute douce, et Zola, la magicienne des couleurs, se sentait prête à vivre une belle journée, son cœur léger et son esprit rempli d'une joie toute colorée. Zola and Disp, A Colorful Adventure. An original idea by Laurine Leibel. Zola, with her sparkling afro of butterflies and her heart filled with magic, loved to spend time with her faithful bulldog, Disp. Their first adventure took them to the beach.
The hot sand tickled their feet as Disp, with his wad gait, ran after the waves, barking happily. Zola, meanwhile, created ephemeral sand sculptures, castles with changing colors that amazed other walkers. The next day, they explored the forest. The light filtered through the trees created mysterious patterns on the ground. Disp sniffed every trunk, every leaf, its little body vibrating with excitement. Zola, in communion with nature, let her colors dance around them, turning trees into living works of art. Their thirst for adventure then led them to the mountain. The fresh air whipped their faces as they climbed the path. Disp, despite his short legs, showed surprising stamina, still glued to Zola's heels. Arriving at the top, the grandiose landscape left them speechless. Zola, inspired by this raw beauty, shoved a rainbow that embraced the entire valley. Finally, on a hot summer evening, they found themselves by a swimming pool. The setting sun set the sky ablaze with flaming hues. Zola, sitting by the water's edge, soaked her feet, while Disp, lying beside her, looked at her with boundless adoration. The surface of the water reflected the colors of the sky, and Zola, with a wave of her hand, added whirlpools of light, turning the pool into a magic mirror. Every place, every adventure, strengthened the unique bond between Zola and Disp. Together, they discovered the world, colored it with their joy and magic, proving that the most beautiful adventure is the one we share with a faithful friend. Une idée originale de Laurine Leibel. Une idée originale de Laurine Leibel. Zola et Disp, une aventure colorée. Une idée originale de Laurine Leibel. Zola, avec son afro scintillant de papillons et son cœur rempli de magie, adorait passer du temps avec son fidèle bulldog, Disp. Leur première aventure les mena à la plage. Le sable chaud chatouillait leurs pieds alors que Disp, avec sa démarche pataude, courait après les vagues, aboyant joyeusement. Zola, quant à elle, créait des sculptures de sable éphémères, des châteaux aux couleurs changeantes qui émerveillaient les autres promeneurs. Le lendemain, ils explorèrent la forêt. La lumière filtrée à travers les arbres créait des motifs mystérieux sur le sol. Disp reniflait chaque tronc, chaque feuille, son petit corps vibrant d'excitation. Zola, en communion avec la nature, laissait ses couleurs danser autour d'eux, transformant les arbres en œuvres d'art vivantes. Leur soif d'aventure les mena ensuite à la montagne. L'air frais leur fouettait le visage alors qu'ils gravissaient le sentier. Disp, malgré ses courtes pattes, montrait une endurance surprenante, toujours collé au talon de Zola. Arrivés au sommet, le paysage grandiose les laissa sans voix. Zola, inspiré par cette beauté brute, fit jaillir un arc-en-ciel qui embrassa toute la vallée. Enfin, une chaude soirée d'été, ils se retrouvèrent au bord d'une piscine. Le soleil couchant embrasait le ciel de teintes flamboyantes. Zola, assise au bord de l'eau, trempait ses pieds, tandis que Disp, allongé à ses côtés, la regardait avec une adoration sans bornes. La surface de l'eau reflétait les couleurs du ciel, et Zola, d'un geste de la main, ajouta des tourbillons de lumière, transformant la piscine en un miroir magique. Chaque endroit, chaque aventure, renforçait le lien unique entre Zola et Disp. Ensemble, ils découvraient le monde, le coloraient de leur joie et de leur magie, prouvant que la plus belle des aventures est celle que l'on partage avec un ami fidèle. Une idée originale de Laurine Leibel.
Zola and Disp camping in a cine. An original idea by Laureen Leibel. Blessed are you, subscribe. In Zola's world, color is not just a hue, it is a vital force, carrying emotions, magic and harmony. Zola and Disp camping in a cine. The crackling campfire was the only melody that broke the silence of the night in a cine. Sitting on the hot sand, Zola the magician of colors watched the flames dance, her afro dotted with luminous butterflies reflecting the sparks. At her side, Disp, her faithful bulldog, snored softly, huddled against her, her muzzle resting on her legs. The air was soft, impregnated with the smells of salt and burnt wood. Above them, the black sky was an infinite canvas, dotted with millions of twinkling stars, far more numerous than in the city. Zola felt a wave of serenity invade her. That was the magic of a cine, simple, pure, and infinitely beautiful. She held out her hand, and a whirlwind of stardust escaped from her fingers, joining the celestial vault. Disp growled gently, opened one eye, then closed it, satisfied with that touch of magic added to his night. Tomorrow, new adventures awaited them, but for now, time seemed suspended, Zola and Disp, alone in the world, under the benevolent gaze of the stars. An original idea by Laureen Leibel. Zola et Disp en camping à Assigny. Une idée originale de Laureen Leibel. Tu es béni, abonnez-vous. Dans le monde de Zola, la couleur n'est pas qu'une simple teinte, c'est une force vitale, porteuse d'émotions, de magie et d'harmonie. Zola et Disp en camping à Assigny. Le crépitement du feu de camp était la seule mélodie qui rompait le silence de la nuit à Assigny. Assise sur le sable chaud, Zola la magicienne des couleurs regardait les flammes danser, son afro parsemé de papillons lumineux reflétant les étincelles. À ses côtés, Disp, son fidèle bulldog, ronflait doucement, blotti contre elle, le museau reposant sur ses pattes. L'air était doux, imprégné des odeurs de sel et de bois brûlé. Au-dessus d'eux, le ciel noir était une toile infinie, parsemée de millions d'étoiles scintillantes, bien plus nombreuses qu'en ville. Zola sentit une vague de sérénité l'envahir. C'était ça, la magie d'Assigny, simple, pure, et infiniment belle. Elle tendit la main, et un tourbillon de poussière d'étoiles s'échappa de ses doigts, rejoignant la voûte céleste. Disp grogna doucement, ouvrit un œil, puis le referma, satisfait de cette touche de féerie ajoutée à sa nuit. Demain, de nouvelles aventures les attendaient, mais pour l'instant, le temps semblait suspendu, Zola et Disp, seuls au monde, sous le regard bienveillant des étoiles. Une idée originale de Laureen Leibel. Namayo and the Song of Peace. An original idea by Laureen Leibel. Namayo loved music. Most of all, he loved the melody and the way it could make so many emotions felt. One day, while watching the news, he saw images of sad and angry people around the world. It also made him sad. I want to do something to make everyone happy and live in peace, he told his sister Zola, the color magician. Zola, with her always bright smile, suggested, "Why don't you write a song, Namayo? A song for peace." Namayo came up with the great idea. He picked up his guitar, sat down in his favorite corner of the garden, surrounded by the colorful butterflies that Zola was attracting, and began to think. Words didn't come easily at first. He thought about all the things that made the world beautiful, the children's laughter, Zola's bright colors, the kindness of her dog Disp, the flowers that grew everywhere. Then he thought about the things that were painful, anger, sadness, arguments. He wanted his song to calm this down. Little by little, the lyrics began to take shape. He wrote about the importance of listening to each other, sharing, understanding that even if we are different, we can live together in joy. He even tried to put words into it in French, English, and even a few in Arabic that he had learned from a friend. When he finally played the Song of Peace to Zola and Disp, their eyes filled with tears of joy. The music was soft and catchy at the same time, and the lyrics were simple but powerful. Namayo knew that her song might not change the world overnight, but she was sure that she could sow a little seed of peace in the hearts of those who heard her. And that was a very good start. An original idea by Laureen Leibel. Namayo et la chanson de la paix. Namayo et la chanson de la paix. Une idée originale de Laureen Leibel. Namayo adorait la musique. Plus que tout, il aimait la mélodie et la façon dont elle pouvait faire ressentir tant d'émotions. Un jour, en regardant les informations, il a vu des images de personnes tristes et en colère dans le monde. Ça l'a rendu triste aussi. Je veux faire quelque chose pour que tout le monde soit heureux et vive en paix, a-t-il dit à sa sœur Zola, la magicienne des couleurs. Zola, avec son sourire toujours éclatant, a suggéré, pourquoi n'écrirais-tu pas une chanson, Namayo?
Une chanson pour la paix. Namayo a trouvé l'idée géniale. Il a pris sa guitare, s'est assis dans son coin préféré du jardin, entouré des papillons colorés que Zola attirait, et a commencé à réfléchir. Les mots ne venaient pas facilement au début. Il a pensé à toutes les choses qui rendaient le monde beau, les rires des enfants, les couleurs vives de Zola, la gentillesse de son chien Disp, les fleurs qui poussaient partout. Puis, il a pensé aux choses qui faisaient de la peine, la colère, la tristesse, les disputes. Il voulait que sa chanson apaise tout ça. Petit à petit, les paroles ont commencé à prendre forme. Il a écrit sur l'importance de s'écouter les uns les autres, de partager, de comprendre que même si on est différent, on peut vivre ensemble dans la joie. Il a même essayé d'y mettre des mots en français, en anglais, et même quelques-uns en arabe qu'il avait appris avec un ami. Quand il a enfin joué « La chanson de la paix » à Zola et Disp, leurs yeux se sont remplis de larmes de joie. La musique était douce et entraînante à la fois, et les paroles étaient simples mais puissantes. Namayo savait que sa chanson n'allait peut-être pas changer le monde du jour au lendemain, mais il était sûr qu'elle pouvait semer une petite graine de paix dans le cœur de ceux qui l'entendraient. Et c'était déjà un très bon début. Une idée originale de Laurine Lebel. Namayo et la chanson de la paix. Zola la magicienne des couleurs. Dans le monde de Zola, la couleur n'est pas qu'une simple teinte, c'est une force vitale, porteuse d'émotions, de magie et d'harmonie. Lorsque des couleurs disparaissent ou se dérèglent, cela affecte l'équilibre du monde et de ses habitants. Zola, en tant que magicienne des couleurs, est la seule à pouvoir les rétablir. Une idée originale de Laurine Lebel. Chapitre 1. L'héritage de grand-mère. Chapitre 2. Mélodie et couleurs. Chapitre 3. L'énergie du sport. Chapitre 4. La magie de la glace. Chapitre 5. L'esprit d'équipe. Chapitre 6. L'expression du corps. Chapitre 7. Plongeons et rire. Chapitre 8. Pique-nique en famille. Chapitre 9. L'appel de l'espace. Chapitre 10. Rêve d'étoiles. Chapitre 11. Une étoile est née. Chapitre 12. Zola, l'étoile filante. La pierre de jade de Zola. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Zola était une enfant extraordinaire, avec un afro vibrant orné de papillons et des motifs africains tissés dans son identité, elle portait toujours avec elle une pierre de jade. Cette pierre n'était pas un simple bijou, c'était un lien avec son héritage et la source de ses pouvoirs magiques latents. Un jour, en cours de physique, alors qu'elle expliquait avec passion la composition de l'eau, sa main effleura sa pierre de jade. Celle-ci glissa et tomba au sol. Un silence se fit dans la classe. Soudain, la pierre se mit à briller d'une lumière intense, et des couleurs tourbillonnantes envahirent la pièce. Les amis de Zola, stupéfaits, virent leurs camarades se transformer. Son afro s'illumina de mille feux, les papillons scintillèrent, et des motifs africains complexes apparurent sur ses vêtements. Zola était devenue la magicienne des couleurs, une super-héroïne magnifique et puissante. Devant leurs yeux ébahis, Zola, maîtrisant ses nouveaux pouvoirs, fit léviter un orbe d'énergie colorée, illuminant la classe d'une lumière magique. Une idée originale de Laurine Lebel. Tu es bénie. Zola the Magician of Colors at Bowling. An original idea by Laurine Leibel. You are blessed. Subscribe. The neon flashed above the tracks, projecting bursts of light onto laughter and whispers. Zola, with her afro studded with luminous butterflies, was holding her pink bowling ball fuchsia. It was the last run, and his team, the Magic Rainbows, was lagging behind. Around her, her friends, Leo the prankster and Chloe the strategist, displayed somewhat defeated minds. Zola had just made a terrible duck. No way to end up like this. She thought, a flash of determination in her eyes. She then remembered her grandmother's words. Every color has its power, my little Zola. Just know how to use it. Zola closed her eyes for a moment. She visualized the track, not as polished wood, but as a path of light. She imagined the strength of the red in her hand, the precision of the blue in her arm, and the luck of the green around the pins. She took a deep breath, rushed off, and threw her ball. She slipped, twirled, and instead of going straight as usual, she drew a perfect curve, hitting the central keel with unsuspected power. The Skittles fell one by one in a resounding crash. Strike. Leo and Chloe screamed with joy, and even the opposing teams applauded. Zola, her heart beating, felt a gentle heat radiating from her hands. She had not won alone, but she had revived hope and magic in the hearts of her friends.
Victory was within reach, and Zola knew that no matter what the final score was, the important thing was to play with her heart, and a little bit of magic. An original idea by Laureen Leibel. Namayo and the Song of Peace. An original idea by Laureen Leibel. Namayo loved music. Most of all, he loved the melody and the way it could make so many emotions felt. One day, while watching the news, he saw images of sad and angry people around the world. It also made him sad. I want to do something to make everyone happy and live in peace, he told his sister Zola, the color magician. Zola, with her always bright smile, suggested, "Why don't you write a song, Namayo? A song for peace." Namayo came up with the great idea. He picked up his guitar, sat down in his favorite corner of the garden, surrounded by the colorful butterflies that Zola was attracting, and began to think. Words didn't come easily at first. He thought about all the things that made the world beautiful: the children's laughter, Zola's bright colors, the kindness of her dog Disp, the flowers that grew everywhere. Then he thought about the things that were painful: anger, sadness, arguments. He wanted his song to calm this down. Little by little, the lyrics began to take shape. He wrote about the importance of listening to each other, sharing, understanding that even if we are different, we can live together in joy. He even tried to put words into it in French, English, and even a few in Arabic that he had learned from a friend. When he finally played the Song of Peace to Zola and Disp, their eyes filled with tears of joy. The music was soft and catchy at the same time, and the lyrics were simple but powerful. Namayo knew that her song might not change the world overnight, but she was sure that she could sow a little seed of peace in the hearts of those who heard her. And that was a very good start. An original idea by Laureen Leibel. Namayo et la chanson de la paix.